Mơnit anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla ƀuôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi mơthưr, tơlơi ruă ruê mơtam mơtam brơi kơ hlâo kơ ană ƀuôn sang Dega ta. Sem lăng kơ tơlơi truh kơ mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn blung hlâo mơi bơni ta ƀă lăn ala ƀing ih hmâo sem lăng, lĕ tui duah tui tơña, lĕ tui ih hmâo tơña kơ ha trang Facebook ƀôdah kơ tơpul bruă bruă kơ ayŏng adơi ƀuôn sang Dega ta pô. Yua anŭn ta ƀuh laih mă mơ̆ng thŭn 2001 lĕ truh thŭn 2002 truh thŭn 2025 anai. Ta ƀuh ană čar kơmar anai hiư̆m pă anai hơdip ñu plih mơ̆. Tui hăng Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hiăp plư kơ ană ƀuôn sang Dega ta hiư̆m pă. Thời kỳ 2021, ñu lĕ đĭ piar abih bang ƀu hmâo pô čô rô pô hlơi ôh, ƀun kơnap hăng rin. Anŭn ta lăng anŭn ñu pơhiăp tŏ mơ̆ng anŭn truh pơ anai kơt ôh, kơnơ̆ng ñu mơdji tui kơ ană ƀuôn sang Dega ta lu met wa. Yua anŭn yơh, ayŏng adơi plơi pla ta, ka ƀu thâo krăn ôh kơ bruă lĕ hơdip hăng Yuan, yua ta alah, yua ƀu ta ƀu thâo pơhiăp ƀơ̆ng, yua anŭn ta ƀu thâo đĭ piar. Anŭn hơnai ñu ta ƀuh mơ̆, Yuan pia chiến lược, pơhiăp Yuan ñu yua chiến lược ñu kiăng pơrai kơ ană ƀuôn sang Dega ta ta ƀuh ôh. Yua kơ lĕ ta ƀu mơ̆ lăng pơñen ôh jing hơdră kơ tơlơi ñu plư kơ ta anai ayŏng adơi met wa. Ƀu djơ̆ ôh ñu pơrai ta ñu djă rơbŏk, djă thŏng, djă phao, ñu pơnah ta ñu pơrai mơ̆. Hơnai ñu nao mơ̆ng chiến lược, mơ̆ng chiến lược tơlơi yap pia kinh tế, giá thị trường. Anŭn anai ih thâo laih pơmôtô kơ mơi môtô biă kơ ană ƀuôn sang ta ƀôdah boh sầu riêng, ƀôdah boh kơphê, ƀôdah boh đào. Đa lĕ boh kơñul, anai đa lĕ boh kueo. Djăp tring ñu hiăp. Mơ̆ng blung hmâo bơnga anŭn lĕ, glăk pluh bơnga anŭn tơm nua đĭ 30, 40 sa kĭ. Samơ̆ tơm ñu, hiư̆m pă truh sa ih hmâo boh. Hiư̆m pă ñu ngă. Ih pleh lĕ anŭn. Ƀu hmâo tơdŏ 15 sa kĭ. Anŭn ih lăm 15 anai ih ƀuh laih. Ñu mơ̆ng anŭn hmâo tlâo kơtrĕč ñu ƀơ̆ng. Kơn ƀuôn ñu kơ ký kết nhà nước, lĕ dơ̆ng xã, tỉnh, huyện, ñu ƀơ̆ng djăp lĕ mơ̆n. Ñu nao mă mơ̆ng sang ih anŭn, ñu blơi pă kŏ ñu dih blơi 100 sa kĭ ñu blơi. Sang ñu blơi mơ̆ng ană ƀuôn sang 15 đôč. Mă 15 ñu sĭ pô, tơngal, tơngal, tal tlâo. Tal sa ñu mă 15, tal tlâo ñu sĭ 40. Tal dua, tal pă, tlâo dơ̆ng ñu sĭ 50, truh sĭ 100. Yua anŭn ñu ngă kơ ană ƀuôn sang Dega ƀu thâo đĭ piar ôh. Ih ƀuh Yuan, djăp anŭk ñu sĭ mă lăm hơpŏh plơi ta anai ñu sĭ. Mơnơ̆ng mơnuă ñu, ñu pơkuan ñu. Đa kuan ñu sĭ sum ao čut, đa ñu sĭ kơ tơlơi sŭp ƀơ̆ng, đa ñu sĭ ia mih lum đai ñu sĭ. Săp djơ̆ Yuan yua pŏk anŭn tăm ƀing ñu hiăp blơi. Ñu hiăp blơi tăp năng tơmŏ prăk ôh, sang ih, sang ñu kiăng đôč ayŏng adơi met wa. Mơtir đôč săm ñu lĕ tui hiăp blơi, blơi mơnơ̆ng mơnuă, ñu blơi mơnơ̆ng mơnuă hiư̆m pă arăng čơ kơ lĕ pơ sang ñu. Ñu tơmŏ prăk ñu nao kơn lĕ hlâo đôč. Dăng ñu lĕ ñu yap nua hlâo laih, ñu blơi mơ̆ng hma dih mơtô ñu. Blơi pơdê 4000. Săm ñu sĭ pơ sang ñu lĕ, ñu sĭ kơ ƀơi sang ñu hmâo 6000. Pơdah ih sĭ pơ sang kăn hmâo lĕ mơ̆n 6000, ih sĭ tơ 4000 đôč ñu blơi. Săm ñu sĭ ƀơi sang ñu lĕ 6000 ñu. Či ƀai ta ƀuh chênh lệch ƀai yơh. Tui anŭn ih, ană ƀuôn sang ta hơdơ̆ ƀai ta kiăng pơgơi, hơdơ̆ ƀai ta kiăng pơhiăp ƀơ̆ng kiăng đĭ piar. Ta hmâo đĭ piar sam ta lŏ ôh. Ñu djăp tăt pih mơ̆ng tơlơi kinh tế ih, mơ̆ng tơlơi sĭ mlĕ ih. Ih hmâo pơdê lu. Hmâo kơphê lu. Ih mdrŏng lu, samơ̆ tơlơi ih sĭ mlĕ hăng ñu ih ƀu ƀơ̆ng ñu. Yua kơ lĕ, ñu dòng dõi kơ ñu lu laih. Ñu kiăng pơtlưh ñu djai ih rơp nit mông. Ñu kăn brơi ih djai laih, či hơdip ƀu hơdip djai ƀu djai kơnap ƀu kơnap lu mơ̆n. Kăp bah bap anai yơh. Anŭn ñu ngă anŭn kơ chiến lược ñu mă, ñu ngă lĕ ñu kiăng mă lŏn ih. Lŏn sang ih anai. Lŏn hma ih. Tlê ih ƀu lĕ tlê, kơ kơnang lĕ mă. Đất của nhà nước, người dân quản lý đất của nhà nước, nhà nước tui hlơi kiăng mă. Pơ lŏn sang ih pô hlơi mă, ană ƀuôn sang ñu pô tăm ñu mă. Ƀu mă lŏn ih. Ñu brơi ih vay vốn ñu, lãi nong ñu lĕ, lăm hơblan. Lăm sa hrơi 100, mơ̆ ih mă 1 triệu ih ƀuh ih prăk. 10 hrơi hmâo yơh, hơblan ƀuh yơh, ih tloh. Sĭ lŏn ih yơh. Tui anŭn lu ayŏng adơi plơi pla ta ră anai lĕ ƀu thâo krăn ôh tŭ čruk jơlan, lĕ yua ta alah lah ta ƀu hmâo mơ̆n đĭ pia sa lĕ ta ƀu rơgơi ôh. Ƀu djơ̆ rơgơi ôh. Rơgơi ană Jrai pơ ta rơgơi mĕt wa mơ̆ng đưm đă rơhlâo dih. Ta hmâo mlŭk ôh ană čar kơmar Dega ta. Rơgơi pơmă. Samơ̆ Yuan lĕ ñu mơneč, ñu ƀlŏr, ñu mplư. Ñu kiăng ngă kơ ta hiư̆m pă. Ih thâo mơ̆ lăm sa drơi kăn sĭn ih, lăm sa drơi kăn sĭn ñu, ñu dưi mă. Hơblah hma ih. Hơtăng hŏt ih, ñu dưi mă sang ih. Ih ƀuh yơh. Yua kơ lĕ, yua abih bang ta thâo ƀuh ôh tơlơi mơneč Yuan. Ñu đaŏ ñu pơdjai kơ ta anai lăm djai mơ̆ng tơlơi sĭ mlĕ đôč. Ta djai laih ană ƀôn sang Dega ta anai. Anai ih ƀuh laih thŭn 2024, thŭn 2025 anai. Čơlah čơlap ană ƀôn sang Dega ta. Đa mă bruă Bình Dương, Đồng Nai. Đa Arab, hơnai Arab Saudi hmư̆ hing tah. Lu mă bruă Bình Dương, Đồng Nai, Sài Gòn, Đồng Tháp dah. Mă anai pă. Mă ñu plư kiăng prai, prai tơ prai ană ƀôn sang, ană dăm, ană dra ta. Đa hmâo ung mô̆ laih, dŏ nao mă bruă pơ Bình Dương lui rơkơi. Đa lui mô̆. Ƀu yơh, ñu prai. Đa lĕ kiăng hưt kiăng tưi đa. Đa djŭ yua hŏt ma túy. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn yơh ayŏng adơi met wa. Ta ƀuh klih klen mă. Anŭn hơnai hlơi ƀing tơbiă pơ rơngiao đôč yơh hmâo tơlơi hơdip. Hlơi ƀing tŭ pŏk hăng Yuan ră anai lĕ kơnơ̆ng tơlơi djai yơh. Lŏn ala abih. Laih dơ̆ng rơnŭk kơmơi dŏ plơi pla đưm anai či dŏ kyâo biă, dŏ čư̆ čan biă, dŏ čroh hnoh. Hơnai Yuan hiư̆m pă mơ̆ng Hà Nam, Nam Hà, Hà Tĩnh, trŭn ƀơi lŏn tơpơngư ta. Yuan ñu lu tui, ñu hrŏt abih ană ƀôn sang ta. Hơnai ñu tơlư̆ ană ƀơi Jrai pê ta đuaĭ ană pơčư̆ yơh. Lŏn ñu, lŏn ană ƀôn sang ta dŏ hiư̆m pă ñu Thuê đôč ñu lĕ, ƀrư̆ ƀrư̆ ñu brơi, ñu brơi ñu hŏt, ih mĭn ñu brơi đôč, ƀu mơ̆ ñu brơi ñu tơčih lĕ mơ̆ng sô ih. Lăm hơlit ih rơpai lĕ, ih blơi lĕ, găp mia ƀâo đôč, samơ̆ ñu čih lĕ mơ̆ng hră anŭn 20.000. Hŏt msĕ, kăn sĭn msĕ, ia măm ñu msĕ, ngot ñu msĕ, hră msĕ čih. Truh blan ñu pơdah ƀơi yơh. Anŭn yơh tơlơi hơdip Yuan ñu, ñu mơ̆ sa kuet pơmă ană tui ƀôn sang, ih thâo ƀuh. Kâo pô kâo thâo yơh, yua kâo thâo yơh kâo hơdip 60 thŭn hăng Yuan. Tơl ñu tơkrư̆ hĭ kâo, kâo ƀuh tơlơi hơdip kơ ñu. Čang Yuan ñu pô kăn kiăng lĕ, Yuan Bắc, Yuan Nam ƀu pơrnôm mơ̆n. Yua hơget lĕ? Kơ ñu ngă anŭn lĕ, ñu kiăng hmâo, ñu iâu chiến lược mă mơ̆ng Đảng Cộng sản kơ ñu, ñu trŭn kơ ană plơi, ñu trŭn pơtai, ñu khŏm ngă tui anŭn yơh. Tơdah ñu ƀu ngă tui anŭn hiư̆m pă lĕ, ñu dưi prai ih lĕ, ñu dưi mă lŏn, ñu khŏm ngă tui anŭn. Hơnai bruă anai đôč ñu brơi ayŏng adơi plơi pla ta, ƀing Yuan, ñu thâo hrăm anai, ñu hrăm tơlơi Jrai, tơlơi Êđê, tơlơi Bahnar, hlâo ñu hmâo brơi ôh. Djŏp tăt tăp yơh. Hơnai hơget ñu hrăm, ñu hrăm tơlơi ih kah ñu thâo mă tơlơi soh ih, ñu hrăm tơlơi ih kah ñu thâo mơdjai tăp mĕt wa. Yua anŭn ñu tơmŭt sang. Anŭn mơi ƀuh ră anai ană plơi pla mơi rơngot mă. Đa bình luận ƀơi Facebook, ƀôdah bình luận ƀơi YouTube. Đa ruă ruê, ñu lĕ tơlơi tăm lŭk gŭ ƀơ̆ng alah mă bruă anai đuaĭ čar arăng. Ƀing đuaĭ čar arăng hmâo alah ôh mĕt wa, pơmôtô ƀing tơ nao pơ hma, ƀu djơ̆ alah ƀing triăng kơ nao hma. Bruă kơđi čar hmâo phara lăng ƀing rơgơi. Brơi ih ƀuh thâo klă anŭn. Ƀing mlŭk mgu hiư̆m pă, čư̆ Yuan djai yơh, mơ̆ng anai pơ anăp. Anăm pơmĭn ôh lĕ dŏ dŏng ƀơi Yuan tơlơi mơak klă mdrŏng sah mơ̆. Rin pơbih păng, rin pih plơi djăp plơi ih nao yơh. Ƀu hmâo pô hlơi ôh mdrŏng. Tơdah ñu mdrŏng lĕ, ñu dŏ công chức nhà nước, ñu đom hơnưh kơnuk kơna ñu mdrŏng, mdrŏng. Kơnuk ñu djă bruă công chức nhà nước, nhà nước brơi, kơnuk kơna brơi, ñu čan prăk 1 tỷ, 2 tỷ, ñu ngă sang hlâo, sang tơ̆ng ñu yơh. Anŭn yơh. Anŭn rĭm ƀôn, ih nao bĕ. Tơña lăng, ayŏng adơi plơi pla. Ƀu hmâo pô hlơi lĕ ƀu hmâo đom hơnưh Yuan. Mia pô djuai ania tơpơngư Dega ta pô. Lăng yơh. Đom pơpih yơh. Yua hơget lĕ, hơnai ta ƀuh laih. Ñu ƀu kơdơ̆ng ñu lĕ đoàn kết, đoàn kết, ñu lĕ kơ đoàn kết. Tăp năng ñu mă ană dăm ta dŏ ană ñu, ta mă ană dra ta dŏ ană dăm ñu. Ñu ngă hiư̆m pă, ñu prai ta brư̆, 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 ñu kiăng huă hĭ tơlơi pơhiăp ta. Ñu kiăng lŏm hĭ abih bang. Tui anŭn yơh ană tring ƀôn sang. Ƀing ta ƀôn sang Dega ta ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Tơdah ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ rơngiao, ƀu hmâo pơkơdơ̆ng dơ̆ng tah. Lui hĭ yơh, wơr bĭt, wơr lui hĭ yơh, huĭ hĭ kơ Yuan yơh, lĕ anŭn yơh. Ta hmâo tơlơi hơdip. Anŭn hơnai ta hơ̆k mơak, yua dơ̆ng ayŏng adơi met wa plơi pla ta abih lu mơnuih thâo hluh. Ƀing rơgơi kơ kơnăk dŏ pơčet ngao, lu mơnuih gum gôp. Tơlơi pơmĭn kơ bruă ngă pơkơdơ̆ng. Anŭn đôč ñu huĭ. Tơdah ƀu hmâo ayŏng adơi ƀôn sang Dega tơ čar ngă ta djai sui laih. Ta luč abih laih, ñu mơdjai abih bang yơh. Hơnai ih ƀuh, ñu hĭ ñi kơ ta, ñu lĕ hiư̆m pă ngă pơ jơlan. Ngă pơ sang mơ̆t ƀă tơ anai, lĕ nao sa črăm luč prăk anai ñu lĕ ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn ñu pơhiăp kơ. Ñu ƀơ̆ng ôh prăk ih lĕ ih nao sa črăm, ñu ƀơ̆ng prăk ih lĕ mơkŏn, ƀơ̆ng jơlan rŏk ih anai. Ƀơ̆ng glai ih anai. Lŏn sang ih ñu mă anai, ih ƀuh yơh. Lu pơmă ñu ƀơ̆ng. Anai sa črăm ăn thua kơ̆t ñu ngă thẻ bảo hiểm anŭn. Lăm 1 triệu, 2 triệu, ăn thua ôh ñu či prăk ih anŭn. Ñu ƀơ̆ng lŏn ih pơngiă ƀơ̆ng tỉ tăm yơh. Ñu ƀơ̆ng jơlan rơpiăt ih hal blan tŭm. Hal thŭn tŭm ñu ƀơ̆ng, ih ƀuh. Ñu iâu luật giao thông ñu anŭn. Tăp năng rơdêh ih ñu mă đuaĭ đač tăm. Tơ anai ñu anŭn ƀôn sang. Anŭn mông anai hiư̆m pă ta pơmĭn, brơi tơ ih thâo pơƀuh klĕ, hơdră tơm mơi ruă ruai djơ̆ kah. Laih anŭn brơi tơ ih thâo weh đuaĭ. Hlơi tơ mă bruă kơ anŏ Yuan. Laih tơ brơi tơ ih thâo kơtŭn, anăm brơi ôh Yuan ñu prai tơ ih. Hơi tơ ih, ayŏng adơi plơi pla ƀing rơgơi kơnuk kơna tơ pơ anih lŏn čar Việt Nam. Brơi ih thâo lăng ataih, anăm lăng ôh. Kơ tơlơi ñu pơhiăp, ih lăng bĕ kơ bruă ñu ngă ih ƀuh yơh. Anŭn yơh ƀôn sang. Anŭn Jrai New Free, čih tơlơi jĭt lĕ, mơtam mơtam, yom thưr ană čar kơmăt Dega ta brơi rŏm tưh, pran jua ta. Hơdơr kơ lŏn ala ta pô, sang anŏ ta pô. Anăm tŭ ngă hlŭn Yuan ôh. Sui thŭn laih, ayŏng adơi plơi pla ta djai. Yua kơ Yuan prai. Anŭn mông anai Jrai New Free čih, tơdah ƀing ih hmư̆ mơi ruă ruai kơ ƀu tŭm nŭm, rơkâo tơ ih bình luận gŭ. Lĕ kah brơi lu mơnuih thâo kơ tơlơi Jrai New Free anai. Bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng.